Amarpur birganj thana police tei Amarpur SDPO Debanjali Raini saitok mani bai manjakha kwbangma nungjaknai chuwak biar amhaino koktuma kasawi phaika koktuma bisingtei sai manjakha sangrong salni sanja jorao bisingtei koktuma mani birganj thanani OC Sukramani Debbarma tei SDPO Debanjali Raini saitok mani bai naitugui kha Amarpur bisini Dalak kamini bidda jomatiani nauko thangai naiba rokha mankha kwbangma biar tei chok sago sai manjakha lak kaisani saifano kwbang manjakha tei amabaino kami amjaini borok belai khino khasranglai tamni hinba sapung hapung amahaike kami amjayo phaljagui tongmani raida sayatui abokle yoksinai na hwnei salaikha kami amchaini borokbo bisingti kokima manoino ramoi mankha kwbangma nungjaknai phekjaknai manei rokno honei sai manjakha tei amahai saitok manino teibo bwskango talangoi thangnai phainai salrogobo bathakjakya amahai koktuma Sakha Debanjali Rai Amarpur SDPO আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল যে খালছড়ার মধ্যে কারোর বাড়িতে একজন ব্যক্তির বাড়িতে কিছু ফরেন লিকারের স্টক আছে অ্যাকর্ডিংলি আমরা রেড টিম ফর্ম করি যাদের মধ্যে আমাদের নিউ কাভার ওসি সাব ইন্সপেক্টর সুব্রমণি দেববর্মা আমাদের থানার অফিসার শ্রী শাহিন আহমেদ বনভুইয়া এবং অন্যান্য আমাদের সঙ্গে পুলিশ এবং টিএসআরের স্টাফ ছিল ওদেরকে নিয়ে আমরা ওইখানে রেড করতে যাই এবং রেড করতে গিয়ে ওইখান থেকে প্রায় মোর দেন 600 বটলস ফরেন লিকার বিভিন্ন ব্র্যান্ডের আমরা পাই এখানে প্রায় 1 লাখ টাকার মাল আছে আর সঙ্গে একজনকে আমরা আটক করতে পারি বিদ্যা জমাতিয়া sai manjakha Amarpur amchayo birganj thanani saitok mani bai amono Puila asuk kwbang ramoi mankha phekjaknai manei honei sai manjakha tei bo bwskang phainai salo naitugjakoino tongnai amhaino Kokborok SDPO Debanjali Rai tei ayang kami amchaini borok bahaino khaksangma manlaijak kami amchayo nungjaknai phekjaknai raida sayatei phaljagoi tongmani bai belai khino chasarara nanglaibai tractor nanglaiwi tongmani amahaini jorao tini kesang engka bekawo amahaino kok salaika kami amsaini borok bahaino tebe updates mana bagi kerengai tongri bureau report I news